Hello, my beautiful people dem. Una welcome back. Oh, today, as the matter dey hot, na we dey talk am. As e dey shake, so na so dey talk am. Water don dey tea. Hey, problem dey, problem dey, wahala dey for big compound. My sisters and brothers, una dey listen eh. Gossip and Kongosa TV don come. The matter dey hot, e dey bubble. And as e dey bubble, so na so come talk. As una dey see na about Drama Doll oh, Drama Doll na we dey talk. But before anything, I beg you, you are highly welcome. Do well to grab your seat. Sit down down because the Kongosa dey sweet. If you dey here never subscribe, wetin you dey wait? I beg subscribe. You watch the video till the end. So people, today we dey talk about our Drama Doll, Destiny Etiko. Yes, our number one Nollywood celebrity, number one Nollywood drama doll to the end. Yeah, na so e dey call itself at times. Oh, I beg this girl, eh, she too fine. See figure eight. Oh, go go. Na nyash she dey fight, she get am. You see, she dey show we say na me get the figure eight, na me this. Una look at na, una reach me. She loves to show her body. She loves to show her figure eight. And na one thing I take love am about her be that. So today we dey talk about the latest matter on top her case. The latest matter wey concern am. You know say few weeks ago or few days ago, she buy herself one new new baby, one new new baby with a customized license plate wey bear her name for there. She show us na so our people celebrate, her colleagues, fellow celebrities, na so they congratulate her, say, "Ah, my sister, oh, congratulations, so more height." So we know na, we know how the matter go. The matter fly, fly. As the matter take dey fly, na for this situation start dey comot. People start dey think, dem dey think, dem dey reason the matter. They say, "But wetin dey happen for this Nollywood? Wetin dey happen for these celebrities?" Now the people start dey diagnose. People start dey diagnose. They wan know things. As people dey celebrate, na so people dey diagnose. People start be FBI for their back, start dey be investigators for her back. Na so they dey dig matter. Na wey they go talk say, "Hey, this girl, so no be am o, no be am buy that motor." They first start ask themselves say, "Wetin dey happen? Why e be say na only female celebrities dem, na dem dey buy big big cars for themselves, na dem dey build houses for themselves?" Say, "Wetin dey happen? What of the male celebrities dem? Wetin dey happen with them?" My sister and my brother, big big question mark. We no know wetin dey happen, but we know say female celebrities dey buy sha. Female celebrities, dem dey acquire wealth, dem dey acquire. We dey see. So na the question that wey start pop. They say, "Ah, this Destiny Etiko, ah ah, now now e don buy this, now now e don buy. What is happening?" People start dig now. They dey talk say, "No be am o, no be am." They say na some bobo, ah, mugu money spender. Mugu money spender, na him dey for corner. Say na some person so dey wey dey e dey actually dey give you the money, dey buy all these things dem. The matter come dey serious. Na so people talk say, "So this motor, so no be she buy am, no be her sweat, no be her hustle, no be actually the film the way she dey waka, dey act, dey act." I go show una picture for the man wey dey talk say na he be sugar daddy. Yes, the man na better billionaire, better billionaire, person wey get money, one Mr. Rich oh, aha, multi-billionaire businessman and CEO for some Belema oil company. Una fit imagine. So the matter start rise because as say they go discover say some time ago, Destiny Etiko, e be post some e picture with bracelet, and they wan go look, dig dig, they see am say that same man, e get that bracelet. Because when Destiny Etiko be post am so, e be talk say from someone special. They don dig, they don dig, they don dig, they don dig, they don see am say this man, e get the same bracelet like this Destiny Etiko. And if e comot na for am, that means say na that man be actually the someone special. Na wey they bring am out, Destiny Etiko, e vex. E don vex, e don comot for outside. And this man wey dem dey talk so, na married man, married man with kids. So e don waka waka sotey reach her ear. Na wey she comot, she talk say, She don come for come talk for those people wey they are not friends. Una know how e dey now. You get people for corner wey na friends. You get people for corner wey they get na name say friends, but actually they are not friends. They are actually wolves in sheep clothing. So she don comot outside for talk to those people. She talk say if you be that kind of a friend, but wey you actually for back you dey backbite. All those bloggers dem wey dem no get work, dem dey chook chook mop for thing wey no concern them. Dey move story wey no be true and dey move story wey na true. All those people dem wey dem don decide for tarnish her image, for soil her hustle, for soil her suffer. It will never be well with you. She don curse we finish. Oh, my brother, my sister, if you find yourself for that category, know say she don curse you be that. She don curse everybody wey don talk ill of her. She don curse all people wey don decide for make her name make it look black for the eyes of her fans dem. She talk say she use her life. She use her life take swear. She talk say she get one person for this earth wey she love with all her heart, and that person na her mother. She use the life of her mother and her life take swear say if at all she know the man, but if she no know the man, as she dey talk say she no know the man, e will never be well with anybody wey don create this thing. She use her life and that of her mother take swear say she no know the man. No be the man buy the thing dem. All these allegations are false. Na so she talk. She say she never meet up the man before. She no know the man. So place wey this story dey comot, she no know. And if una dey waka dey talk, dey waka dey talk about her, she don throw curses. But wetin I get for talk na say, my sister, our celebrity, if you know say your hand clean, problem no dey. No mind, people will talk. As you dey hustle, you dey hustle. People go talk. Na so life dey. People will talk. Una hear no? So actually, we go stop am for this place. If you are in this house and you have not yet subscribed, I beg you, I beg you, click that red button, subscribe for me na. Make family grow, make family grow, and you like, you leave your comments for comment section, and I go see you after. A lot has been going on. A lot has been flying on the internet ever since I posted my vehicle. I haven't rested, and I do not know why. I had wanted to keep quiet because, of course, a clear conscience fears no accusation. But things kept coming up and up as if I have done something wrong. So I am here to clear the air. I don't know this man you people speak of. I don't know him. I have never met him in my entire life. I swear with my life, I swear with everything I hold sacred. In fact, apart from my life, another person I hold so dear to my heart is my mother. I swear with my mother's life. If I have ever met this man, or him giving me any money, or him sponsoring my project, or him even buying me a car, let it not ever be well with me and my entire generation. But if not, these people cooking this whole thing up, the bloggers sponsoring it, it shall never be well with you all and your entire generation.